4 panecillos hechos en sartén, sin usar horno ni microondas. Vamos con la elaboración de este pan de chía. Aquí hemos molido un poquito de chía, ha de estar bien molida, como una harina, como veis aquí. Pues en un bol ponemos 3 cucharadas de chía, una cucharadita de polvo para hornear, una pizca de sal, movemos bien, introducimos un huevo, una cucharadita de vinagre de manzana. Esto le va a dar mucha esponjosidad al pan, veréis, y le va a quitar el sabor a huevo. Una cucharada de mantequilla, podéis usar aceite de oliva o aceite de coco, el que queráis. Ha de estar derretido, eso sí, si usáis el aceite de coco. Movéis todo muy bien. Recordad que yo voy a hacer panecitos pequeños. Si queréis hacer una cantidad más grande, pues dobláis la cantidad y listo. Una vez mezclados todos los ingredientes, vamos a ir a la sartén. Podéis hacerlo en el microondas si queréis, pero como sé que mucha gente pues no le gusta o simplemente no tiene microondas, es una opción que quería daros para hacer un rico pancito en un momento. Va a tardar muy poco en hacerse, ya veréis. Aquí le podéis agregar algún sabor, como ajo, cebolla, orégano. En este caso voy a hacer el sabor neutro. Muy bien, pues vamos a la sartén. Mirad, aquí tengo una sartén alta, como veis, como un cacito. Dentro le puse este molde, pero si no queréis, pues podéis hacerlo sin molde. Yo es para que me salga más redondito. Y abajo le puse un poquito de papel para hornear. Calentamos un poco para meter la mezcla justo cuando esté calentito el cazo o la sartén y introducimos toda la mezcla. Ya en este caso está caliente y vamos allá. Vamos a acomodar un poquito. El fuego lo ponéis medio bajo, pues en torno al 6 si tenéis vitrocerámica o a medio bajo si tenéis el fuego de gas. Ahora arriba, si queréis, de forma opcional, le podéis poner pues unas semillitas de sésamo, chía, lo que queráis. Ahora lo tapamos y dejamos unos 4 minutos aproximadamente y vamos checando a ver qué tal. Ya han pasado 4 minutos, vamos a ver qué tal. ¡Wow! Mirad qué pinta tiene. Para saber si está hecho el pan, vamos a introducir un palillo. Todavía sale húmedo, con lo cual vamos a dejarle otros 3 o 4 minutos más para que termine de hacerse. Bueno, en este caso yo creo que voy a destaparlo, sí, para que la humedad no se concentre en el pan. Entonces vamos a dejarlo así destapado unos 2-3 minutos más y ahora volvemos. Ya han pasado otros 3 minutos, vamos a ver, ya sale completamente seco. Depende de vuestro fuego, va a llevar más o menos tiempo. En este caso ya veis los tiempos que ha llevado. Bueno, pues ahora lo vamos a pasar a una rejilla y dejaremos enfriar. Y mientras se enfría, vamos a hacer otro con harina de linaza. Ya tengo la linaza molida, la moléis en un procesador de alimentos o en un molinillo de café. A veces también la venden molida, aunque a mí me gusta molerla al momento, para que no se oxide. Y si es linaza dorada, mucho mejor. Agregamos 3 cucharadas, media cucharadita de levadura en polvo, una pizca de sal y movemos todos los ingredientes bien. En este momento podéis agregar cualquier sabor que os guste, ajo, orégano, lo que queráis. Ya están bien mezcladitos y a este pan en esta ocasión le voy a poner un poquito de aceite de oliva, pero podéis usar mantequilla o aceite de coco. Mezclamos para que absorba todo el aceite. Queremos que se integre bien para que agarre todo el sabor de este rico aceite de oliva. Muy bien, pues ahora agregamos un huevo y un poco de vinagre, aproximadamente una cucharadita. Mezclamos todo bien. Ya tenemos todo bien mezcladito. Pues vamos a la sartén. A este le voy a poner un poquito de chía por encima, una semillita. Lo tapamos y dejamos unos 4 minutos. Ya han pasado 4 minutos. Vamos a ver qué tal está. Bien, está subiendo muy bien.
pero vamos a dejarle un poquito más, otros 3 minutos. Vamos a ver qué tal va nuestro pan. ¡Wow! Ahora hacemos el procedimiento habitual, pinchar con un palillo para ver si ya está nuestro pan. Pues sí, ya está listo, así que lo vamos a retirar del fuego y lo dejamos enfriar en la rejilla. Dejamos que se enfríe por completo para desmoldarlo. Ponemos una cucharada de harina de coco, una cucharadita de polvo para hornear y una pizca de sal, y vamos a mover todos los ingredientes. Añadimos un huevo, una cuchara de aceite de oliva, también podéis usar aceite de coco o mantequilla. Y como no, siempre le pongo un poquito de vinagre para que salga esponjoso y le quite el posible sabor a huevo. Mezclamos todo muy bien para que se integren todos los ingredientes, y ahora, dependiendo de la harina de coco que tengáis, os puede salir un poquito más espesa o un poquito más líquida. En este caso yo le voy a añadir como media cucharada de agua. Vamos a llevar esta masa a la sartén. Y aquí le vamos a poner pues unas semillas de girasol. Tapamos 4 minutos y vamos checando. 4 minutos, vamos a ver qué tal. Bueno, muy bien. Vamos a dejarle un poquito más, como 4 minutos más. Este le cuesta un poquito más hacer. A ver qué tal. Muy bien. Vale, pues ahora todavía le falta un poquito. Sí, lo vamos a dejar destapado otros 2 o 3 minutos. Ya han pasado 3 minutos más y voilà, ya estaría. Lo vamos a llevar a la rejilla para que se termine de enfriar. Dejamos que se enfríe completamente antes de desmoldarlo. Ponemos 3 cucharadas de harina de almendra, media cucharadita de polvo para hornear, una pizca de sal y movemos todos los ingredientes. Mezclamos todo muy bien para que no tenga ningún grumo. Agregamos una cucharada de mantequilla, aceite de coco o aceite de oliva extra virgen o mantequilla ghee. Ahora agregamos un huevo, una cucharadita de vinagre de manzana. Incorporamos toda la mezcla bien mezcladita, y ahora vamos a llevarla a la sartén. A este le voy a poner unas semillas de calabaza y tapamos durante unos 4 minutos y vamos checando. Ya han pasado 4 minutos, vamos a ver qué tal. ¡Wow! Ha subido bastante, pero vamos a dejarle otros 3 minutos más y luego checamos. Ya han pasado otros 3 minutos, vamos a ver. Muy bien, vamos a dejarlo destapado otros minutos más porque veo que aún le falta un poco. Vamos a mirar. Oh, pues sí, ya está. Ahora lo vamos a llevar a una rejilla para dejarlo enfriar. Y aquí tenemos los 4 panecillos hechos en sartén, sin usar horno ni microondas. Mirad qué pinta tiene, esponjoso, súper delicioso. ¡Wow! Me encanta. Ha salido fenomenal. Este es el de chía molida, este es el de almendra, este el de coco y este es el de linaza. ¿Cuál de ellos os gusta más? Cada uno es diferente. ¿Qué os parece estos panecillos hechos en sartén? ¿A poco no se antojan? Tienen una pinta estupenda. Como veis, tiene un aspecto increíble. Os animo a que los hagáis porque todos saben riquísimos. Son una opción muy saludable, muy rica, y como veis ni siquiera hemos usado ni el horno ni el microondas. En sartén salen deliciosos. En casa huele fenomenal. Por favor, si os ha gustado la receta, darle un like, suscribiros si aún no lo habéis hecho, porque sé que muchos de ustedes veis la receta pero no os suscribís, y compartir con aquellas personas que creáis que le puede venir bien este tipo de recetas. Muchísimas gracias por verme y hasta el próximo vídeo. ¡Chao!